Ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi'a syani wa daraji. Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu berkata, ambillah bahagian kalian dari uzlah. Iaitu ambil bahagian pada uzlah ya. Setiap orang kena ambil bahagian pada uzlah. Must have uzlah activity. Like what? Dalam rumah kita ada satu ruang untuk kita sendiri, kita ibadat kepada Allah Ta'ala. Kalau boleh ada bilik kecil untuk kita sendiri. Kalau tidak, kita ada corner sendiri. Kalau tidak, pergi kat tempat yang kita beli sendiri, yang tengah orang tak ada. Carilah mana-mana corner masjid ke apa, yang waktu-waktu pagi orang tak ada, waktu malam kita duduk sendiri begitu ya. Adakan itu. Sampaikan, boleh sampai, boleh mereka pergi kat tempat gunung-gunung apa-apa semua, memang nak menjauhkan diri pada manusia hanya dengan Allah. Dalam begini, ada pula orang tanya sama kita, kalau masyarakat tengah dalam macam-macam huru-hara lah ya, masyarakat tengah dalam macam-macam kebingungan dan kecelaruan, orang alim ni sembunyikan diri, takkah mereka kira lari daripada duty? Tak kira mereka lari daripada tugasan? Tak. Kalau lari daripada duty, orang tengah tak belajar, orang tengah macam-macam, dia pun tinggalkan orang semua, dia pergi Hawaii. Dia pakai topi, dia minum air nanas, dia duduk sandung, itu namanya dia lari daripada duty. Tetapi dia pergi mana? Dia pergi tempat sendiri, dia punya kontak sama Allah, dan dia punya prihatinkan tentang umat lebih daripada yang turun padang. Dia punya prihatin tentang umat, dia punya concern tentang umat, dia punya membangkitkan umat, dia punya pelihara umat Allah lebih daripada kalau dia turun padang, dan lebih daripada orang turun padang. Dia tidak melarikan diri, dia tidak lari daripada tugasan, dia tidak lari daripada duty, tetapi dia jalankan duty di balik tabir, behind the scene ya. Dan duty dia tu lebih efektif lagi ya. Di zaman ini khumul adalah pilihan terbaik bagi seorang hamba yang khususkan dirinya untuk beribadat. Pilihan terbaik sekali. Zaman ini, zaman bila? Zaman dia, ini sebelum zaman Imam Haddad ni, 400 tahun lebih ni. Dah cakap begitu ya. Allah, itu zaman paling baik sekali untuk mengasingkan diri ya. Zaman ini, zaman dia, apa lagi zaman kita ya. Barang diingat lagi wahai tuan-tuan sekalian, mengasingkan diri bukanlah hanya, sorry lah, jangan marah tuan-tuan ya, bukan bermakna setahun sekali ana mau pergi suluk, ana masuk suluk 10 hari, ana masuk suluk 40 hari, masuk dalam bilik yang kecil, kau pegang tasbih, kau zikir, keluar tuan guru siapkan makan. Pasal masuk suluk ni semua orang-orang ahli suluk, bolehlah itu pun dikira suluk juga, but that's not suluk semata-mata ya. That suluk is part of this agenda, part of this program, part of this tariqah. Mula-mula dengan apa? Belajar ilmu, sembahyang, elok waktu sembahyangnya, awal waktunya dengan jemaahnya. Lagi dengan apa? Qabliyah ba'diyahnya. Lagi dengan apa? Bangun malamnya. Lagi dengan apa? Itu semua suluk ialah step. Tariqah ialah path, jalan. Suluk ialah step. Salik ialah orang yang menempuh suluk itu, menempuh tariqah itu, mengikut suluk itu. Jadi yang bersembunyi ini, yang sundi itu ialah part of suluk. Awal mula taubat, kemudian sempurnakan ibadat, jaga mata, tangan, kaki daripada maksiat, kemudian dengan Allah penuh taat, kemudian senantiasa beringat, kemudian hatinya tidak sampai melarat-larat, jaga, kemudian lepas itu sampai satu tahap dia menyendiri. Itu menyendiri. Jadi itu namanya khalwat. Khalwat is part of the suluk. So bukan masuk dalam bilik khas tu saja namanya suluk ya. Bukan nama masuk bilik khas tu namanya suluk. Suluk is that, khalwat itu masuk bilik khas tu adalah part of this whole suluk. Jadi jangan silap ya. Anda pergi suluk, kalau suluk macam itu rasanya, bukan tak ada kesan. Kadang-kadang bahkan boleh buat lebih dahsyat daripada pingsan. Ya, kerana buat kau dah jadi orang perasan. Seolah-olah kau dah dapat tinggalkan segala apa kehidupanmu yang lalu, kau dah kuburkan, kau dah pacak batu nisan. Tetapi rupanya belum apa-apa lagi pun ya. Masuk dalam bilik suluk, anak pergi suluk 2 minggu, 10 hari, 7 hari. Setan tengok aja. Suluk. Keluar je, setan ajak bisik dia pergi makan mi rebus, bual-bual dengan kawan. Kau macam mana gitu? Suluk ya.
Balik keluar suluk aja, buka radio, tengok TV macam biasa. Mana belajarmu? Mana azkarmu? Mana takwamu? Mana bangun malam? Patut lepas masuk suluk ini makin tak suka dunia, makin tak begitu ya. Bukan ya? Bukan. Kalau suluk yang begini akan menghampirkan dia pada Allah. Walaupun dia keluar tengah-tengah manusia sekalipun. Jadi kita bilang mohon hati-hatilah, jangan kita sampai keliru ya. Jangan sampai keliru. Dan jangan kita sangka bahawasanya kiai-kiai, orang-orang tarekat-tarekat yang ada bilik suluk ini, mereka melakukan suluk macam yang kita sangka suluk itu. Sekali-sekali masuk begitu saja. Bahkan mereka berkhalwat, bersunyi dengan Allah walau tengah-tengah masyarakat sekalipun. Seketika mereka masuk, mereka memang hide daripada orang lain. Mereka masuk tempat khalwat mereka. Itu part of suluk, part of the suluk ya. Jadi uzlah nama mengasingkan diri ya, mengasingkan diri. Kena faham all this whole thing as a package ya. Not only you pick up one. Oh, nama tarikah hanya zikir tertentu, pakaian tertentu. Yang nama suluk masuk bilik tertentu. It's not like that ya. Kena faham ya. Baik. Sebab zaman ini sulit, alam telah tercemar dan sedikit kebaikan yang tersisa. Allah, zaman dia nasib baik zaman kita dah lepas ya. Zaman kita dah tak gitu lagi. Zaman kita dah balik semula, banyak alim ulama sana sini ibadat, semua sini. Betul? Oh, faham-faham sajalah ya. Baik. Untuk menyelamatkan agama dan menghindari pergaulan dengan teman-teman yang kurang baik, maka manusia harus bersikap kumul dan beruzlah. Jangan nak campur orang ramai. Yang ada tahan berhenti kerja. Kalau dengan kerjaan itu bagus, bukan haram. Tapi pekerjaan itu membuat dia campur gaul dengan orang, berhenti kerja. Cari kerja yang tak campur gaul dengan orang. Yang orang begitu. Tak nak. Contohnya kerja apa? Campur gaul dengan orang. Contohnya kerja jadi imam masjid. Habib Ali bin Ja'far. Jadi imam masjid kan bagus punya kerja. Tapi pada tu bahaya punya kerja. Berhenti. Sendiri hal dia. Cari nafkah sendiri begitu. Jadi imam masjid pun pada dia berhenti. Sebab apa? Dengan itu dia jadi popular. Orang salam cium tangan dia. Orang minta dia doa apa semua. Dia berdiri di depan mihrab. Allah. 4 tahun saja. Seperti apa? Jadi qadhi, Syomar Khatib tak mau lari. Seperti apa? Jadi mufti. Apa? Syekh Abdul Rahman Siddiq Al-Banjari. Turunan Syekh Syar Al-Banjari. Begitu ya. Begitu mereka rasa. Habis yang jadi qadhi, jadi mufti sekarang ini, kita jangan umpat. Mereka dengan kebolehan mereka, mereka dengan ketepeliharaan mereka, kita jangan umpat. Ada ke mau jadi qadhi, jadi mufti, jadi imam, semua kita tak boleh umpat. Kita tak boleh umpat. Kita pandang mereka istimewa. Kita pandang mereka sebagai apa, orang-orang atasan kita. Kitanya tak mampu, jangan. Mereka kita tanggungan, mereka mampu, dan mereka tak perlu lapor dengan kita, mereka tak perlu kita interview, tak perlu apa. Untuk mereka kita husnuzan, dan untuk mereka kita apa, muliakan. Cuma kitanya jangan idamkan begitu. Kita jangan idamkan begitu ya. Macam kita bilang orang rumah besar, kita jangan kutuk ini keduniaan, ini kebendaan, materialistik, tak boleh. Orang kita tak boleh cakap itu rezeki dia pandai-pandai jaga hal ihwal dia. Kita jaga apa yang cukup bagi kita. Ada orang rumah dia ada lift tau. Eskalator saya belum pernah nampak. Lift saya pernah nampak. Rumah orang ada lift. Oh, ada lift. Swimming pool jangan cakap lah, banyak orang ada swimming pool ya. Orang rumah dia ada lift. Rumah dia macam shopping center ada lift. Ada lift. Itu kau jangan kutuk. Memang keperluan dia. Memang keperluan dia. Dia nak pasang lift ke, dia nak pasang apa ke, suka hati dia. Kita jangan kutuk. Itu bahagian dia. Kita jangan idamkan rumah ada lift. Pasal apa? Nak pasang kat mana pun tak ada. Rumah kita tak ada tingkat. Rumah kita satu bawah saja. Kita nak pasang kat mana lift pun tak ada juga. Lift pun tak ada. Kita pun nak pasang lift, nak pergi mana pun tak ada. Rumah kita satu tingkat kat bawah. Begitu ya. Allah, rumah kita kucing pun boleh masuk, keluar masuk bebas-bebas semua tu. Kita tak payah nak lift. Kita lap sudah ada apa-apa kita lap. Rumah kita ada lift, rumah kita ada lap. Asal labuk aku lap. Cukuplah ya. Baik ya. Lawan salam tetap padamu, engkaulah sang Nabi penyejuk hatiku. Betapa hasrat ingin bertemu kami semua. Allahu
Jadikan kami insan yang mulia, hati yang ikhlas serta bertakwa. Kumpulkan kami dan keluarga bersama